Engka istilahna tomatoatta riolo makkada, agi-agi mugere, yang penting untuk mendekatkan diri kepada Allah. Yasenni karoba. Cuma kami pesenna ya gurukku biasa napodang akkadana, usahakangi akkaroba ko ciceng. Aggangkulleangengngi makkaroba ko ciceng. Yang penting mulleni makkaroba ciceng, pada saat penyembelihan hadere lalo ko. Aji nangka PNS de nakkaroba, wah, de nakko. Iye, mabbilang mampu mi tauwe. De nakkeda Nabitta tongke jabatanna. De. Nasaba iya tu PNS, Pak, wedding tarima sekke. Iya. Maka wedding gaminra tai ustaz napa napake makkaroba. Iya ko engka manessa mo, engka mo tawajarengngi. Aja mitakkeda iya ko menre SMA tu, ai pajaiwi. Aku nanti melau. Wedding ga iya karoba tau mate, maka kadena wedding. Madosa itu anak. Jadi, ko menurut pangulutta Imam Syafi'i, de nalettu karoba lokko tau matewe, narekko degaga wasiatna. Rantewe, antingnge, ciccingnge, pottoe, iyana ripake sossoe, de nakennai sekke iya tu. Iya ko perhiasan telli nappa tataro botting pite nappa tapake, nakenna sekke iya tu. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwan fillah, sidang jamaah subuh yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, sukkuruki nasaba pammase, koe topa akkamase marajana Puang Allah Ta'ala. Kita hadir di subuh hari ini. Nah, sempajang subuh itu disebutkan setara dengan bangun satu malam penuh beribadah di hadapan Allah. Jadi, sitongenna, iya tau de noto massempajang tahajud, yang penting laoi massempajang subuh berejama, insyaallah mendapatkan pahala qiyamul lail. Cuma memang ulama kita najelaskangngi makkeda magi ero sempajang subuh e nasetara dengan satu malam bangun beribadah, nasaba sebelum matinroki pura iniakeng memenni moto massempajang subuh. Jadi iyaro tinroe tujuannya untuk sholat. Nah, jadi selama kita tidur, memang sudah sebelum matinroki manniak memenni moto massempajang subuh. Jadi tujuannya tidur untuk sholat. Ka maddupa-dupa motu tujuanna tau matinro. Kato tau matinro, masija nasaba memoto massempajang tahajud. Engka to tau matinro masija apa memoto manontong paggolo. Iya, maddupa-dupa mo. Kato tau matinro masija nasaba mellau galungnge. Iya. Nah, untuk sholat subuh, matinroki masija. Makanya diniatkan memang. Ko to melo matinro, niakengngi. De toni, namo de ni palla-palla, okko mi laleng atie makkeda, meka matinro masija supaya weddingnga moto massempajang subuh. Nah, itu. Makanya dinilai tidur itu adalah sholat. Itu setara dengan sholat satu malam penuh. Inaro yaseng tinro pakkasiwiang. Nah, ko meki pahami. Kemudian, untuk subuh kali ini sedikit ada amanah dari panitia untuk menyampaikan tentang ipakabaru sisitongenna. Salah satu perintah agama, yakni pelaksanaan ibadah kurban. Ka macawe ni wettunna, tinggal sekitar 20 hari ya. Iya. Jadi, sitongenna lebbi rioloki usampaikan makkeda, iya ko to mabbicara karoba, iya parentae pammulangnge, pangulutta mopa Nabi Ibrahim nonroi pammulang. Cuma iyaro parenta karobae mappammula pangulutta Nabi Ibrahim lao monri, okko mani nabitta na engka perubahan. Jadi, awal penyembelihan itu tidak boleh dimakan. Jadi, ya ko engka aga-aga igere olokolo disembelih sebagai persembahan kepada Allah, maka itu tidak boleh dimakan. Itu dagingnya dibuang. De nianre. Jadi, mappammulai Nabi Ibrahim itu tidak dimakan itu. Semua penyembelihan kepada Allah. Nah, nanti Rasulullah baru dirubah. Makanya di ayat itu disebutkan, "Wa kulu minha." Jadi kita disuruh makan sebagian. Makanya itu sitongenna karobae, Pak. Tania tu pakkere le pale yolo. Tania. Makanya ulama itu, ulama fikih itu makkedai, sitongenna penyembelihan hewan kurban itu kan tujuannya, makanya kurban qarib itu kan dekat. Jadi, iyaro makkarobae melo ipacaweki alewe, tapi aga ipake mappakacawe ale, itu adalah binatang kurban. Makanya sitongenna itu karobae sepertiga untuk yang berkurban, sepertiga untuk hadiah kepada orang yang bercukupan tidak minta-minta, dan sepertiga untuk yang membutuhkan. Makanya ro to panritae nabahasakangngi ko tau mampu de nakkeda sedekah, tapi makkedai hadiah. Sehingga tabbage tellu. Makkedai sepertiga untuk yang berkorban, sepertiga hadiah, sepertiga untuk sedekah. Apa iya ko tau sogi makkedai bahasana tau panritae tennia passidekka, tapi makkedai hadiah. Sehingga lebih tepatnya dipakai istilah hadiah, walaupun hakikatnya adalah sedekah. Cuma iyaro tau maladde'e butuh, passidekkai. Iyana riaseng fakir, miskin, anak yatim, orang yang tidak meminta. Apa engka metto tu tau mangillau to? Dua rupa metto tu tau. Engka tau nulle perreng millau, engka to tau de nulle perreng iyatu mangillau e. Kegi aseng mangillau, engka tau ko mani makkeda, "Weh, makkaroba ko ka, makkaroba ka. Elenga matu dagingmu ko makkaroba ko." Tau magala millau iyatu. Engka tau de na mette-mette, masiri millau. Nah, ada orang itu yang memang tidak meminta, matana nasedding mangillau. Nah, orang itu yang kita juga kasih. Jadi, iyatu daging karobae, kecuali, engka kecualinna. Kalau kurban nasar, tinja, makkedai Pangulutta Imam Syafi'i, tidak boleh sama sekali yang berkurban itu memakan daging kurban sembelihan untuk yang nasar. Iya ko tau mattinja makkaroba, berubah tu itu kedudukanna, tania sunnah, mancaji wajib. Nah, ini penting. Tapi jarang moka pakkaroba tinja idi ko kampong tadi. Iya. Nasaba iya ko tinja tu, to mappasisele siba Puang Allah Ta'ala. Bara'na ko maggalungi nanre ulla asena. Nalai nakkeda iya ko menre'mui aseku 10 tong iye, makkarobaka. Sisenna menre asena na aserami tong aserapi kulu, de nakkaroba. Pak kurangi 100 kilo la sekke. Nasaba ina tu ampai nabitta nattengngi mega tinja, nattengngi. De nalarangi nasar'e, tinja'e. Tapi makkeda Nabitta, jangan terlalu banyak bernasar, karena tempatnya bersedekah orang yang pelit. Makkotongeng ro kapang di. Iya, iya ko lulusu mi anakku, mappuasa ka tellungesso, sanade da lulusu de nappuasa. Iya, iya ko duppa mui seko, mako ka, sanade de. Jadi seakan-akan itu mengatur Allah. Boleh, tapi tidak boleh banyak. Nah, pangka tongeng tu tau cedde-cedde matinja si, cedde-cedde. More-more mi anakna nasoi, ko medisi mi kasi anakku mappuasa ka duangesso. Mangoto mi poli juppanda na mabbala sapiri na seko salama kala tu maggere manuk ka. Iya, magala ka tinja-tinja. Biasa lalu ya uruntu ku pesawae, Pak. Majai cuaca. Lo ki basi sampingku sebelah kanan makkunrai majai cuaca. Nakkeda, "Oh, po iya kasi ko salama mo ka lettu Juppandang." Sadari kalimat, "Ko salama mo ka na lettu kasi po lettu Juppandang, maggere sapi ngaci di." Macawa ka iyaro. Kenapa saya ketawa? Nasaba makkedaka, tike 900.000, sapi 15 juta tau bangkerro la. Matinja. Iya, jadi kadangkala itu juga, Pak. Memang orang kan banyak begitu. Ko masela ni maga ni, matinja ni. Tapi sebenarnya boleh. Jaji de wakkeda de nawedding, Pak, namo nabitta makkeda mato. Nasar itu boleh, tapi tidak boleh terlalu banyak bernasar. Aja temega tinja. Kemudian, iyaro karobaero engka je saya 3 tahun lalu ya dapat itu. Saya cari-cari, ternyata betul. Engka istilahna tomatoatta riolo makkada, agi-agi mugere, yang penting untuk mendekatkan diri kepada Allah. Yasenni karoba. No? Iyanatu ampai tomatoatta riolo makkada, ko de mulle saping, bembe. Tapi ya makokko nulle sigilingenni. Apa masolini bembe e, naiya sapingnge. Ya kan koto melo patung-patungan kan? Ya kan ko bembe cadiditta mi. Dena cocok ipaccio makkada telluki tama atau eppaki tama, dena cocok. Na iyallina bembe e ko makkada 2 mi juta sitengnga, tania bembe telli, anak bembe mi. Dena madenni ladde. Na iya ko wettu akkarobangi bembe e na maderri nadapi sampai 5 juta setengah. Bahkan engka 7 juta. Na de to na maraja ladde. Na iya ko to makkaroba na 7 juta Muhammad Rasulullah. Ko ta iye ba pitu ki bage na taniana saping aga na iyaro. Itu 3 mi juta makkokko apa siddi tau na luar biasa na. Loppona tu sapingnge pae ko 3 juta ka 20 ni juta lebbi. Ko ipasipulungi kan? Jadi 21, lebbi manyameng ni. Malomo ni sapingnge, ko pitu ki daripada bembe yelli ciddi. Jadi makkeda ka biasa, iya ko de mulle sapi bembe na, iya makkokko nulle tabbali. Makkeda ko de mulle bembe, sapi. Itu cuma ko patungangi, tapi iya makko meki messengi siddi tettai masoli mopi sapingnge. Ya kan makkiro. Jadi, iyaro tau panritae tabbage dua to pendapatna. Makkedai, masaro lebbi i ko bembe. Masaro lebbi i, nasaba iyaro nabitta makkaroba bembe memetto nagere. Tapi iyaro nabitta ko makkarobai dua, dua nagere. Iya ko nagere i pabbembe pammulangnge, akkadai, "Hadza min Muhammad wa ali Muhammad." Iya tona nacai pakaccurengnge. Iya karobae polokkoi Nabi Muhammad dan keluarganya Muhammad. Siaga bainena Nabitta? Siaga to anakna? Na lebbi ero 10 tau tamae. Tapi de nateppui. De nakkeda polokkui Nabi Muhammad, polokkui Aisyah, Khadijah, de nateppui ero, makkeda bami, "Hadza min Muhammad wa ali Muhammad." Iya polokkoi Muhammad siba keluargana Muhammad. Iyanaro naipabbicara ogi tu idi, makkeda iya karobaku e untuk aleku, istri dan anak-anakku. Nah. Engkana tu palaba iyaro. Tapi makkeda kega dipake iyaro? Bembe pa, de nacocok ko saping. Itu gitu re. Itu pendapatna, bembe pa, de nacocok ko saping. Apa bembe nagere nabitta, napakkuiro napau. Berarti untuk bembe pa, naweddingi paccio alewe, istri dan anak-anak. Demi nacocok iteppu asenna. Jadi makkeda bammi, "Saya, istri, dan anak-anakku." Wedding 20 tau, engka kamma tau eppa bainena, 12 anakna. Makkiro. Jadi, wedding maccio, tapi makkeda tau panritae, iyaro tamae asenna mendapatkan sunnah ainiyah asenna. Iyaro istri dan anak-anaknya mendapatkan pahala sunnah kifayah. Apa iyatu wajib e dua, engka yaseng wajib ain, engka yaseng wajib kifayah. Sunnah e makkoto, engka yaseng sunnah ain, sunnah kifayah. Jadi makkeda, iya lakkaiye alena lolongengngi sunnah ainiyah, benena sibawa anakna napaccio. Iyanaro kaminang mariawa. Kaminang mariawa. De'naga yawana ero. Iya ko yase'na iyaro, napatama asenna lakkaina, napatama ti asenna bainena. Nggih. Yase'na iyaro nalasisengngi siddi saping. Sippa dua mi misalnya siddi keluarga makkedai siddi bana sapi yelli idi na duaki mallebineng. Yase'na iyaro tacciddinna saping. De' to pagaga kapang ko di, engkana. Engka kamma melo maccio ri pangulutta Nabi Ibrahim makkaroba. Siaga? 1000 bembe nagere 100 unta. Iya. Kamma melo macciori. Iya. Iyatu Nabi, pangulutta Nabi Ibrahim, iyanatu ni nattasebbi malaika, we tau palabona iye. Makanya disebut Nabi Ibrahim itu Khalilullah, kekasih Allah. Iya. Jadi, tapi de'pa gaga di okko mai rappet di. Tau makkaroba 1000 bembe nagere 100 saping, jadi dinna. Okkomi Papua biasa uruntu engka bupati makkaroba tapi tania selleng. Nasumbangi sellengnge sapi 10, makkadaka aja lalo mugere karobai, kecuali asenna sellengnge mupatama wedding mugere karoba. Makkeda pabbere tu pole bupati alai, tapi podangi makkeda tania untuk bupati, tapi ini untuk warga. Jadi wedding ni moki asenna. Iya, apa tania selleng bupatinna. Nah. Jadi iyaro karobae, ko bembe, engka makkeda weddingngi paccio keluargae. Tapi deni teppu asenna. Engka to tau panrita, nasaba ka iyaro de nengka najelaskangngi Nabitta iyaro wettunna tuo Nabitta, de nengka nakkeda, namo sapi wedding tu ipake makkuaro. De, sehingga tabbage pendapat engka makkeda bembe pa nacocok, apa bembe mi nagere Nabitta nakkoro. Tapi makkeda Nabitta, iya ko saping bisa tujuh nama. Kere. Jadi tasi biasa wedding mato napaccio, tania bembe bawa, yang jelas yang penting makkarobai. Ah, iyanatu nangka to pake ko saping. Ah, idi mani to. De tu ya wakkada kega, ko makkadaki kega tola, ya olani ya tu makkada. Namo sapi wedding tu ipaccio, kan pada-pada mi karoba. Ah, makanya ya ko sapi napitu, ya tu ampai suroki hadere, Pak, sunnahnya penyembelihan itu gaki hadere. Ko igerei, ya ko mabbage ta daging ite, namo de ta hadere, yang penting hadere ki, ki gerei. Cuma maderri mi di sibalikanna. Iya, ki gere de nahadere, mabbage pita nengka. Padahal mestinna iya tu engka ki hadere, iyanatu ampai yatteangngi makkellu, yatteangngi mattobba. Nasaba iyaro lanro alewe mario marennui meloi mitai karobana, na de tu nitai ko de tahadere. Ka makkiro, ka manyamani je makkokkoe. Ko de tulle hadere makkada mabela ka, a-video call ki. Kan begitu. Idi bammani panitia makkibua grup. Makkada grup na sia ma-video call he. Meni gere sapimu, namokko ki bolae. Titai illau donni. Puang, tasempoiang addalleku, tapalamperi umuruku, naweddinga makkaroba tau peameng. Iyanaro nasa tau panrita pahakiki makkada paddoangeng pappalampe sunge. Cuma kami pesenna ya gurukku ro biasa napodanga kadana, usahakangngi akkaroba ko ciceng. Aggangkulleangengngi makkaroba ko ciceng. Yang penting mulleni makkarobai ciceng, pada saat penyembelihan hadere lalo ko na illau doakko. Insya Allah makkaroba ko tau peameng. Ajo maselang. Yang penting purani mujama ciceng, muniakang memang toi mettokang ati makkeda, tapasagenaiang addalleka, po tapalamperi umuruku, na weddinga makkaroba tau peameng. Iya nadapi tau peameng iyatu na engka sidimu tu. Iya. Ah, iyaro jadi, iya mi ko takkala de nengka to makkaroba, ina makunru tongeng tu matteru. De. Apa iya jama-jamangnge memang pengorbanan. Iya tona je tu kapang nasengngi tau panrita, tau matotta riolo nasengngi makkeda uleng sebelum ini, iya tamani makkokota, Sulkadda kan? Nasengngi uleng cipi. Tessamasengngi uleng cipi. Cappu idina pura napake maddamalang. Pura ramalang napalabai siuleng Sawal untuk mappabotting, boe ka pabotting. Iya ko nadapi Sulkadda, naseng aja na jo mappabotting, mai uleng cipi. Magi na uleng cipi, memang karoba te, metu jokka jamaah haji, na depa gaga je di sipulunge. Iya ko mappabotting ko tu, tu de na siaga solora tu, ji uleng cipi, iya tu aja na macipi tu. Masoli mana topa tu gaga, jaji aja na jolo mappabotting ko tu. Iya tu nakkeda uleng cipi. Asa tacipi pada nonroi ha Nabitta botting iyaro uleng Sulkadda. De na marigaga. To? Iya miro naseng makkeda macipi i, naseng wedding moko mappabotting, tapi makko atu 10 mi sebbu solora tu, sabarako. Pato melo makkaroba metiro jamaah haji jokka he. Makkitu sitongenna. Ji macce tu tomatoatta riolo mappikkiri makkeda aga igorengngi aga gaewe na. Na lenni laleng makkeda aja mappabotting ko tu uleng cipi. Oh, mi tau maneng te botting okkoro. Dena nasiaga tau ka. Iya ridi tradisita kan makkiro. Ina tollo botting tetta to solo to. Iya. Padahal de to je gaga ko rundangangnge makkeda bawai passolo. Makkedami mohon doa restu. Itu ampai Nabitta laomi millau doangengngi nappa lao manre. Manre te to. Jadi iyana tu ampai engka dallele tu napake tau panrita makkeda, iya ko mappabotting te na de na naolli ko aja lalo mulao. Iya, iya poko tau mate aja mutajengngi yolli. Apa memang tugasna sellengnge. Tugasta sebagai muslim yang ditinggalkan, hadere ko, aja makkeda, engka ko pengumuman ero to mate, aja na, yang penting muissengi, loko. Karena itu fardu kifayah, jokka lalo ko, ya ko botting, aja mulo ko de niundang ko. Gitu, makiro. Jadi, de, bettuanna engka pake iya tu. Tapi ko makkeda iya ko keluarga, kehadiran bukan karena undangan, tapi menyambung silaturahmi. Itu di dua rupa tu. Kemudian, saya kembali lagi. Jadi, karoba minimal pitu asa ko saping. Paham ya? 2 tahun memasuki tahun ketiga umuruna. Iya, sapingnge. Kemudian dena wedding cacat, yang paling pokok itu dena wedding malasa. Makanya ko olokolo malasa dena cocok. Yang kedua cacat, iyaro cacat e wita keppang, pokki, buta, kemudian tanduk patah. Dua napalaba wita tau panritae. Nomoro siddi pura iteddo, napalaba. Kapalabai. Biasa engka sapi pura teddo di, engka to de napalabai. Nasala-salangi iya tu pura teddo. Apa de nasebbo iya tu sisambung iya tu inga ya sebbo naiko mana sebbo. Isala-salang. Engka makkeda tidak, itu dijinakkan. Tapi engka gaga sitongenna cacat, Pak, tapi napalaba agamae. Ada hadisnya. Kega, sapi purai ikabiri, sapi purai lasa. Boleh dipakai berkurban. Bahkan makkeda Nabitta, dagingnya lembut. Marommo dagingna tu. Itu boleh. Padahal iya ko menurut perhitungan cacat kan? Kan ikurangi. Tapi dibolehkan. Iya. Engka ina tu nakkeda, sope doccilinna, Pak, biasa sapingnge tu ko pura mattumpu nangka sope, engka de napalabai, engka to palabai. Tapi kebanyakan ulama masih memaafkan. Iya ko keppangi, de naweddingi pake, kecuali keppanna darurat. Kiasa darurat. Yelli sapingnge sukku de nakeppang. Sisenna ipano pole otoe, melo igere ipano pole otoe, ipalolo-lolo ina takko sapingnge luppa. Nasigerru ajena nakeppang, itu tidak apa-apa. Nasaba de to melo paluppa, iya lena to mi alluppa. Iya mi ko to makkeda paluppa memang iya, itu tidak boleh. Karena unsur kesengajaan itu dijelaskan dalam penjelasan para ulama fikih itu. Jadi tapahang ya, engka kamma tau mappaluppa saping, yo pokok nalengi lete sapingnge no, palang-palangi no, na sapingnge matolluppa alena ciallete, natakko sigerru aje nako tappai nakeppang, de namarigaga. Itu dibolehkan. Iya. Jadi itu darurat istilahnya, tapi boleh. Iya. Jadi itu ampai makanja ko to melli saping, iya panantara ite ko esso akkarobangi. Maka de igere i matu suroni mangka tara ko pura massempajang subuh, takko luppa kammai hana keppa kade nanci masalah. Pa alena mato luppa. Iya mi ko makkeda paluppa bawanni, wah itu de na cocok. Karena disengaja. Nah, itu dalam kajian para ulama. Iya. Kemudian, iya ko madokoi, mega to tau mappangewangi tu, makkeda kega ji aseng madoko, pa engka to sapi manipi-nipi. Magampang sapi madokoi, Pak. Iya nengka sapi buku rusukna majjure pita, nappa lea warnana bulu-bulunna koro tadangnge ko tujunna bukun buku rusukna, madoko iya tu. Aja na takkeda de na madoko manipi-nipi, bahasa pabbalu sapi mi iya tu. Iya. Jadi usahakan iyaro ko lihat tu bulunna, kecuali pada-pada menemui warnana, berarti sebenarnya de na madoko iya tu. Nasaba matanra tu sapi madoko, nasaba de gaga daging okkoro olina sibawa bukunna, buku rusukna, sehingga lea warnana bulu-bulunna okkoro. Biasa ko sapi bolong maridi-ridi bulunna ko tu. Cella-cella. Tujunna buku rusukna magai, sapi doko asenna iya tu. Apa de gaga daginna pallawangenna balulangnge sibawa bukue, sehingga iyaro ko nawellangngi esso, lea warnana okkoro. Itu tanranna. Yopo ko narekko manipi-nipi tomi hade to namatanra buku rusukna, ai, de namadoko itu. Engka to tau panrita makkeda, namagampa je tu desa madoko, iya na 10 tau, na pitu tau makkeda madoko, na tellumi makkeda de madoko iya tu. Aja na mutanai makkeda mage na mega di tau makkeda madoko, madoko iya tu. Iya. Tapi ko meki melli sapi karoba tapassuku-sukui. Iya ko katarat engka tu biasa engka sapi mapute matanna. benrenna matanna engka mapute, de nabuta, itu masih dibolehkan. Iyami ko butai de nacocok. Iya. Ini penting. Kato tu biasa kanukunnya tu taggattung engka degaga tu. Kedua tellu saping itu degaga, itu juga harus diperiksa. Iya. Nah, ini penting saya nukan nasaba tau mite sapi to. Pak, itu ko cuma memang iya karobae, Pak, Bu, tania wajib. Cuma sunnah muakkadah. Cuma iyaro nabitta napaui makkada iya nengka tau mampu makkaroba, nadapi wettu akkaroba na de nakkaroba. Podangi itu te aja na nadeppi ri bolana Puang Allah Ta'ala. Wah, iya bahasa makalelleangnge. Pada ko engka tau lao bolata molliki, makkadami, "Pak, botting nuremu sangadi, loko tuda-tuda ko bottingnge, iya ko de mulo tuda ko bottingnge matu nuremu ja banung puja bolemu mate." Maga ko engka tau mangolli makkoro makalelleang tu. Bettuanganna haruski lao, makkeda Nabitta nengka tau nadapi wettu akkarobanna mampu mo na de nakkaroba. Podangi tu te aja na nadeppi ri bolana Puang Allah Ta'ala. La yaqrabanna musallana, kata Nabi. Iya. Wah, bahaya iya kalimat e. Engka kamma passempajang mampu makkaroba na de nakkaroba. Pak, meneri tutung kepada angka sapi de nakkaroba. Ina makunru ladde itu kepada angka sapi de nakkaroba. Iya, toh. Jadi ini penting saya wasiatkan ini. Jadi usahakan tagang kuliangan. Ya ko siddi mpe, siddi na mampu, siddi na. Iya, idi nalakka iya tama. Aja na beneta. Tapi aja takkada, maji nangka PNS de nakkaroba, wah, de nakko. Iya, mabbilang mampu mi tauwe. De nakkeda Nabitta tau engka jabatanna. De. Nasaba iya tu PNS, Pak, wedding tarima sekke. Ada PNS itu bisa menerima zakat. Makkeda maneng ka, Ustaz, nangka gajinna ulang-ulang, cocok ni. Iya ko lima anakna massikola maneng. Nappa mese lakkainna. Minggu-minggu marrumah sakit, nasiagami gajinna. 3 juta lebih. Nako lima anakna massikola. Iya ko tasiddinna juta nala ero anakna na lima tu juta, mana satu bangkaro ni 2 juta, depi ga lakkainna ko mese. Depi gaga anrena. Na degaga tambahanna nasaba iya tongami tu bawa jamanna lao mappagguru malo lisu atau pegawai kantor camat. Na siagami pa honore ko camat e, Pak. Kantor camat e. Kantor Pemda siagami pa honore. Paling matanre ka 3 juta. Iya. Na siaga lina pulsa e, depi gaga listrik e, depi gaga. De nagenna, Pak. Jaji aja takkada PNS de nakkaroba, de nakkoa, ko de namampu. Wedding tarima sekka iya tu. Engka kama PNS soko lalabata marejjing-rejjing, tarimaki sekka. Iya, de namarikama baju dinas ki lo tarima sekka. Iya. Nah, ko meki ma adeke ni gare. Saya itu menganalisa, Pak. Adeke ni gare. Biasa ki runtu pabbalu somai kan? Mas-mas itu yang menjual somai. Aga ditaseng pabbalu pentol. Iya, iya ko nalai 300 sabbu ko mabbalu pentol isesso. Iya ko siulangi berarti 9 juta. Kega mega gajinna na pegawai iya. Nama-nama gare. Na de na 300 mi sabbu napoleangnge tu pabbalu somai iya sesso. Iya ko nalapangalli 500 sabbu sesso, kali 30 ni gare. Tanna 15 juta nalolongeng siulangnge. Kega mega gajinna na pegawai e. Manrasa itu pegawai e, Pak, ko makkedaki pegawai, na siaga mi gajinna. Depi gai potongnge, depi gaga cicilanna. Jigere. Kita nama-nama ini kadang orang tidak pikirkan. Nita mami kada pegawai. Mandungo iyaro, de nakkoa, de mi nakkeda pegawai itu alenga sekka. Yang tidak mampu, engka mato tu mampu, iya de na mampu. Kasih. Jangan lihat bahwa dia PNS, justru dia kan abdi negara. Kan? Alena pak guru anakta itu luar biasa itu. Iya. Ini penting saya wasiatkan ini. Namo polisi, Pak. Aja na takkada siaga gajinna polisi siulang. De, ini bukan menghina ya, tapi supaya tapahangi. Makkeda, oh, iya je PNS, iya pe pegawai. Apalagi ko pa honor-honor mo ko sikola, iwaja tal 300 sabbu siulang. Na yase pagelli sabunna tu, na iya gajinna. Ini penting. Iya, apa iya ko Indonesia, Pak, memang yase gajinna paccuci piringnge na guru sikola. Kan begitu. Siaga ko pembantu, Pak, ko pembantu napegaji teh. Biasa 2,5 juta to. Ya ko pahonor ko sikola kan biasa 300 mi sabbu. 500 sebbu. Ini gare. Ini yang penting saya anukan. Makanya zakat itu harus kita anukan. Nah, iya makkokko kadangkala pegawai le jemmu sekka. Alena suruh makkamuja sekka. Padahal tidak cukup. Kecuali yang gajinya ya di 10 juta ke atas ya, ndak masalah. Tapi ko 3 juta kasihan, na lima anakna massikola. Pekkoni. Makkuliah ni anakna, engka toni okko SD, engka toni okko SMP, engka toni. Wo, de gaga, Pak. De baja genna, lebbi manyameng idi paggalungnge. Ina mega ko sotta, monroki matinro de ni dendai. De ni cairiki, mage idi urusan, ya guru sikola, ya de nacekklo. De gaga, inoko macella okko tu absenna. Yo pui di paggalungnge, namo ade tolo galungnge siminggu ya sanro mi ane makkeda maga seko koro. Makkeda anre ulla nasa baja pi lo kompor. Maka nyameng ya ko guru sikola de na cocok. De pernah tette 7 nolo sikolangnge. Maka watang, tette 4 pi nangkarewa. Engka ga guru sikola ko? Enggak. Lah iya, tapahangi he. Berat itu, Pak. Jaji aja takkeda pegawai de nakkaroba, de nakkoa. Engka tau, Pak, pada mia tu bolana makkeda masa bola batu dua tingkat na de nakkaroba punnana. Iya nasaba biasa madeceng, pajani. Iye, biasa madeceng-deceng, pura dangkang na madeceng, sisana bangkerro, maga. De na cocok, nabalu bolana nalliangi saping. Jaji aja takkita lokkoro, engka tau biasa-biasa, bola-bola itolo mi kasi nonroi, tapi lebih 100 juta dina ko bangnge, pa engka anakna ko Malaysia majjama tuli nakiringeng dui. Aja takkeda bola-bola roppo, de nakkoa. Tapahangi ya, he. Jadi ini kuncinya, ya. Jadi usahakan ya, Pak. Kadang kala orang itu melihat gaya gitu, makkeda pegawai ni magani, de nakko. Iya, jadi ampai demi manci pegawai, Pak. Biasa kan poda gurutta makkeda, mendaftar ko ga? Makkeda ka, de puang, nasa. Ayah, aja mendaftar, aja manci pegawai. Kak magai, nasang olo nalekko dalle 10 juta siulang atau 15 juta siulang, desi nalekko apa iko mato tentukan dalle makkeda 5 juta. Ya Pak, ko manci pegawai ko iko tentukan, iko matoro, iko makkeda seko bi gajinna ta siulang, ya iko matoro, iko seko itu melo malekko puangnge misalnya 10 juta melo nalekko tapi 3 juta nalekko apa makkeda ko iya naro tau sukkuru lale tu pegawai, Pak. Itu. Jadi kayak aja deh pale, wajib pegawai iya. Jadi itu kuncinya. Makanya saya ingin sampaikan, tapi jangan tersinggung ini pegawai ya. Iya, aja tersinggung. Jadi iyaro pasangangnge aja tite makkeda makanja bolana pegawai de nakaroba de. Tania, tau mampue. Iya. Makkeda wedding geminre tai ustaz napa napake makkaroba. Iya ko engka manessa mo engka mo tawajarengngi. Aja mi takkeda iya ko menre SMA tu, ai pajaiwi. Ako nanre balao. De na cocok. Tongengngi sunna tapi aja tenrengengngi napa tapake ro. Aja takkeda kamoro ko ke taja-taja napa ki mattaneng ladang. Oh, pajaiwi. Takkeda kena ladang itana iya ko mabbua ro batu wedding moi wajareng dipake makkaroba aja. De nakko, istilahnya illau doa bawanni, nawedding nasagenaiyangngi dalle ta Puang Allah Taala tau pemeng. Begitu. Tapi engka wasiatku, engka masalah. Nasaba iya makkokkoe engka tau de napalaba iyaro, kangka sere nasu tanaiyangnga. Wedding ga yakkaroba tau mate, makkada kadena wedding. Madosa itu anak ko nakkarobang tau matena, sapi mi tu yakkarobang. Tapahang ni? Iya, aja maneng ka tau mate mi yakkarobang. Iya ko tau mate ipakkaroba, ya cocok ni. Ah, tapahang ya? Jaji, sapingnge mi tu yakkarobang. Iya, tania tau mate. Iya ko tau mate ipakkarobai asenna. Nah, jadi itu dia yakkarobang. Jadi ko bicara ogi ya, Pak. Apa magai? Saya sudah pernah dapat di Facebook kalimat itu naik. Nangka moki ko Facebook e. Makkeda anak yang durhaka adalah ya anak-anak madoraka ya makkarobangengngi tomatoanna. Ka manessa cocok iya, de na salah. Pak tomatoanna nakkaroba tania sapi. Iya kene makkeda napakkaroba, itu baru tidak masalah. Jadi ko menurut pangulutta Imanta Syafi'i, de nalettu karoba lokko tau matewe narekko degaga wasiatna. Ah. Jadi, iya makkokko apa, akkibua memeng ni wasiat. Iya matu ko makkaroba ite. Na makkarobaki, podangi anakta, atau de takkaroba, tapodatti anakta. Iya ko makkarobaki, tapodangi kada anak. Pole kame mate-mateku baja sangadie, nadapi wettu akkaroba makko nengka modimu masagena. Paccio tokka makkaroba. Wajareng anak, ko pole mate-mateku. Nako makkaroba anakta na untuk kita, itu sudah selamanya sampai. Karena sudah menjadi wasiat. Nah, atau de takkaroba nasaba de tamampu, tapodangi anakta. Nak, de to makkaroba nasaba depa gaga maka, depa nato masagena nak. Tapi melo doanga mammagi-magi matu, mate kamaka baja sangademu madeceng-deceng nak, mangka dallemu, nadapi wettu akkarobang. Patama tokka. Lettu ni tu, depe napakkarobaki, de namadosa. Tapi iya ko engka dina napatamaki, dapat pahalanya. Nasaba engka wasiat. Magai, na Imam Syafi'i napake musti ada wasiat. Nasaba engka sara'na karobae. De nawedding ipakkaroba tauwe tanpa seizinnya. Engka kamma tau kui Malaysia monro tau matoanna atau ko Kalimantan monro tau matoanna. Melo patame asenna ko makkaroba na tuo mopi to. Melo moki asenna napatame tapi de napodangi, de nawedding. Mesti podang. Makkeda, "Meloka tu patamaki makkaroba." Iya ko makkeda, "Masije nangka." Meloni tu bahasana mi tu. Iya mi ko makkeda, "Aja." Aja. Iya mi ko makkeda, "Alhamdulillah, nak, terima kasih banyak." Assani tu. Mesti podang, de nacoco subuh-subuh. Makkeda, "Aja ni podang ambo, ipatama bani makkaroba." De nawedding, tidak sah. Harus ada pemberitahuan ke yang bersangkutan. Kecuali engka wedding tanpa nama atau karena Allah, de niteppu asenna, tapi ipodangi, makkeda meka tu patamaki okko makkarobae. Tania tu asetta woki, tapi idi upatama. Tanpa nama mi, karena Allah. Boleh. Iya. Ndak masalah. Iya. Jaji de namarigaga ko engka kutu karoba makkeda karena Allah. De namarigaga, tapi tabici ipu imang. Meloi maggere, makkeda yanu ya tu karena Allah. Tapi asenna ko maggere ko matu. Kan jadi masalah. Iyana tu nakkeda tau panrita, mureppai situ imangnge makkeda niga ya karena Allah. Apa tenne ko gere, tauwe mi musuro, berarti podangi asenna. Makanya maka lebih baik oki bawanni asenna. Atie mi nonro iyetu. Selesai persoalan. Kan kebiasaan itu tuh. Jadi, tapi de to paka gaga ko laleng bata pake makkoro di. Pake tanpa nama karena Allah, itu pagaga. Sebenarnya boleh, tapi kalau menulis nama kan imangnya suruh gere. Di seti di pu imang, de tu nawedding mala saro gere ko karoba. Naharangeng itu tau panrita mala saro gere. Nah, iya, tapi wedding ma yale daging, tapi de nawedding mala saro gere. Jaji aja takkeda, alengi saro gerena pu imang. Aja to takkeda, alengi tama gerena. Pak mega to je tu tau makkaroba nalengi pu imang na ulunna sapingnge nalengi. De to nakokkoe. Ha? Aja lalo na ulunna talengi, mana kaji ulu sapi memalengi pu imang. Natanru mi tu na buku e, isi. De, alengi juku khasna, tapi aja na makkeda tawa gerena, sedekah atau hadiah. Iya ko sogi pu imang, akkadaki hadiah, engka memang moko tu sepertiga. Iya kan sepertiga hadiah. Kakamma tau sogi okko laleng bata de nakkaroba bawangi daging. Boleh hadiah, wedding tilo Jupandang hadiah. Sepertiga untuk yang berkurban, iyanaro talai di tataroi. Maka wedding ga mabbenni. Dulu pernah ada yang melarang bermalam. Karena Nabi itu pernah mengatakan, "Jangan disimpan daging kurban ini. Sedekahkan." Magai, nasaba makurang ladde tau makkaroba na mega tau butuh. Depa na mampu selleng ero kasi, depa na siaga. Pada di makkeda, nappai eppa tau makkaroba na 300 tau butuh daging. Oh ya, bagian aja mutaro. Tapi iya ko mega tau makkaroba, na de to na nasiaga butuhkan daging, wedding pabbenni. Iya. Engka to biasa tau makkutana ko gurutta makkeda, "Wedding ki pabbenni daging karobae," tapi engka kebbi gurutta nasa tau sekke ladde iya tu, Puang. Makkeda gurutta, "De na wedding naliwa tellung esso, pajani makeddi." Pak na bagianni. Iya. Jadi itu kuncinya, makanya upasengi dalam masalah kurban tadi, wedding yakkarobang, ipatama senna tau mate makkaroba jika ada wasiat. Menurut pendapat Imam Syafi'i. Iya ko alena pangulutta Abu Hanifah, Pak. Ada wasiat, tidak ada wasiat, tetap sampai. Ah, iyana mega napake tauwe. Pangulutta Abu Hanifah. Ya, Pak, iya tu di, saya kan di NU, Pak. Kita di Ahlus Sunnah wal Jamaah Nahdiyah itu di NU menggunakan empat mazhab. Jaji iya tu idi Syafi'i, Maliki, Hanafi, Ahmad bin Hambal. Iya tu ipake. Jaji iya nengkamo iya eppae ko ulama palaba ni eppae, Imam Syafi'i, Imam Malik, Imam Abu Hanifah, Ahmad bin Hambal. Itarima ni iya tu. Karena ini masailul arba. Masaoro ipake pendapatna, penjelasanna. Iya nengkana Imam Syafi'i gi makkada, ipake. Imam Malik gi makkada, ipake ni iya tu. Imam Abu Hanifah ga makkada, ipake tu. Cuma dalam persoalan ibadah, lebih cenderung kami menggunakan Imam Syafi'i. Nasaba iyaro Imam Syafi'i tau hati-hati ladde. Oh, tau matika ladde. Namo massempajang de to nawedding naliweng katellue kedo. Pada ko to makkakka ko Imam Syafi'i aja lalo nakko limaewe. Iye, ciddi, dua, tellu, eppa. Batalni. Apa bergerak besar. Ya ko mata ko ya bana pak jallo mu pakkohi. Namo ka 10 iye kedo-kedo makko de na marigaga karena gerakan kecil. Pada miko ka tau massempajang tuli mappidi-pidi matanna makko de na marigaga tu. De na batal sempajang aja takkeda maeng tuli kedo-kedo matanna makko. Batal de na kedo, kedo yang tidak dianukan. De na marigaga. Timue kedo to ko mabbaca de na marigaga. Sibawa ero lamarupa ko kedo yawa de to na marigaga. Iye. De na batal. Iya miro, iya ko sesa e na maraja na bateta kedo, ko Imam Syafi'i dalam satu rukun itu. Tidak boleh lebih. Iya na lebih na tellu batal. Iya ko ulama leangnge de, iya ko kedomu de tu muattungkai makedo bettuanganna mappedeceng. Iya na tu ampai ko itei imanna Mekkah, wih, kedo pagako mattarawi. Pura sigetta sarubangnge makko alai pakkoasi, ina maka kedo. Memang pakai pendapatnya Imam Abu Hanifah itu. De na ji masalah. Jadi kami di Nahdlatul Ulama pakai itu. Jadi itu ampai. Aja takkada, magi jero NU na makalale ga rupanna. Engka to makkoe, engka to makkoe. Memang nasaba iya tu eppa e ulama, napake mana pendapatna, bettuanganna napalaba maneng moko, engka napalabai. Iya poko Muhammadiyah de. Nasappai kega kaminang matedda haddesa'na, na kega kaminang masyhur, nalani tu siddie, na iya tu napake. Iyana tu yang payaseng tarji. Rapai jolo, nasappai, oh iya haddesa e makko, iya maddesa e, oh iya haddesa paling kuat e. Nalani iya tu. Tapi ciddi mi nala, iya tu ampai Muhammadiyah mappamulai pusat lettu ranting, ko massempajangi pada-pada maneng. Iya, maga batena katabbere, maga batena tettong nisseng, nappai najelli nasa Muhammadiyah. Iya. Nasaba nissengngi, apa pada-pada manengngi. Iyo po NU sigaru-garu, engka di mallempu, engka di menre. Eja aja takkada desa kada, de, makko memetti iyaro dasarna, dasar pembentukanna makko metti ro kada tarima manemmu iya tu, nasaba engka manemmu dasarna na iya tu. Iyana tu ampai kami itu begitu, Pak. Iya ko itarima, oh, engka pendapat makko engka mo palabai, aja na tamparang i pakkoniro. Iya. Engka mattahayya nangka lupa-lupa limana maccenne-cenne aja na tamparang. Kami mo palabai makkoro. Iya, aja na pada ro ke India. Iya tu naharangangi kedo pajallo lupa-lupa, naruntu te massempajang sidappena lupa-lupa pajallo na najeppui narekko i menre makko. Ini nasaba mage tau materra ladda okko agama dalam kurang paham. Iyana tu maega makkokkoe. Materra ina makurang paham. Oh, namoje tu tau anu, Pak, makkoto. Ko to makurang paham na maraja ewa, rejji patu ewa. Oh, padani kisahna gurutta tu ko Bone. Arunna Bone, demi aja ni deni posanna. Melli tedong maka raja, memang karoba. Oh, de cau raja tedonna. Nappa napodappu imam, makkada gerereng, tapi arua aseng tama. Makkeda Pu Imang, "Dena cocok, pitu mi Puang." Nasa cocok di pitu ko tauwe, Pak, mabiccu tedonna. Ya maloppo. Namo 10 ka jaji to. Apa nasang, enneng anakku, baineku ciddi, iya pitu ka. Berarti, aga senna, enneng, pitu, arua ka. De tu natama ciddi. Makkeda Pu Imang, "Ina de, iya kokki agamae Puang. Pitu mi tau tama, nasa de nakkoa. Cocok ni pitu ko bangsa nana tedommu. Naga tu nasa tedokku de gaccau raja. Namo 10 ka tama, de na melo Pu Imang gere. Yolli simange ciddi ciasi. Nasa nengka imam makkoa nasa kunrunna jolo nasa olli pukali. Yolli gurutta kali Bone. Tanai, wedding ga nasa Puang aruaki tama ko tedong loppo. Makkeda gurutta wedding. Weh, tasela maneng imange. Semanang ke pendapat kiai leleng. Kinri ro mala dasar, nakajuru tajolo-jolo, naya lo mitai. Gurutta mitai, bo, maraja tongeng tedong liwa tanrena. Makkedai gurutta, iyatu kan, te yakkarobangnge, olokolo yakkarobangnge, iyatu isea matu ko suri munri. Tameka-meka taneki, Puang. Tullemo menreki tedotta ko makkita anrena. Nasa bae de ulle nasa Pak Kiai. Nasa cocok ni pale talliang ya deng. Nasa ngadde gaga, nasa bembe lao talli ciddi, nangka taccekkengi. Nasa tajenni. Laoni melli bembe, genna dia rua, apa okki bembe ipataba ciddi, pito ko tedongnge. Makkeda guru tapukkali, aja nu mega bicara Pu Imang, de mulle kale mappagewang, tau makunru pahang. Ina de mukalasiangi, de mukalai. Jadi kadang otaknya ulama itu begitu, Pak. Ya, ko mangingi mappagewang na kalasiang sisangi. Kada memi pakko aya tauwe, Pak, cia cauwe. Pak, kami tu tau mako tu, Pak, maka raja ewa, tapi de na pahangi. Iya. Ini nih, tapi de to gaga ko laleng mata makkoro di. Iya. Jadi, itu kuncinya, Pak. Makanya gurutta itu begitu. Jadi upasengi, makkeda de, iya ko akkarobang, usahakan tagangkulleangeng. Iya ko istilahnya makkeda gurutta, yang penting purani mupalaba ciceng, cuma memang iya tu karobae disunnahkan setiap tahun. Pak, engka to tu maderri makkutanangi, kege pale yolo karobae nakikae? Magi je napa ko mabbicara akika ko wettu karobai? Itu engka to biasa tanai ka iyaro naseng. Kege pale yolo karobae akikae? Makkeda de pake jepe mu akikai. Iya akikae ciceng mi seumur hidup. Yang penting puraki akikai selesai. Makkeda pekko ni ko de, akikai ni aleta. Nasana 50 apa ni lebbi taung umur, namo 60-na. Ah, hakika ko, aja mo tangundang. Aja mo toki makkeda, loki hadere banre bembe untuk akika. Ambo upe, aja mo. Gitu. Iya, akkeda banni syukuran, nappa tabici pui makkeda gere akika pui, Pak, depa jo pura akika, iye. Pak, mega idi tomatoa riolo de nakekaiki bembe, aga pale, manu mi. Cera luttu asenna, Pak, luttu paccerana. Iya, iyanatu nakkeda cera luttu, napodang matoki sitongenna maka deje natu mampu bembe na, jadi yang penting mappaddaraki jolo. Nah, iya, sebagai tanda kesyukuran nah. Makkedai to panrita eppa tu ajena ko akika, gereni dua manu, nasangeppani ajena. Iya. Nappa nasa cera luttu, apa de na mampu. Gitu. Iya ko makkiro, tahakekaini aleta. Iya. Idi na mahakeka aleta, agere bembe ni. Tahakekaini aleta. De tona ni tappa ulu. Pak, iya ko mi kokko tu ni tappa ulu na karoba pai pakeangi. De to, aja na tatappa ulu, cukup mengakika saja. Nasaba magai, iya tu tau jajie na de ni akikai tergadai matteru. Nah, makkeda lain pangulutta Abu Hanifah na tergadai tauwe, de nalolongeng syafaat pahala tomatoanna. Nah, cuma memang, iya tu tomatoa tau maupa, iya tu Pak ko mega wijanna. Weh, bukan mai ko 10 anakna na massempajang maneng, weh, upa pa tomatoanna tu. Iya, iyana tu nakkeda tomatoatta riolo, mega wija-wija, masempo dalle. Luar biasa itu to mega dallena itu, Pak. Iya. Neko dua mi ciddi mi. Pekkoni. Dua mi anak ciddi kiru ciddi gimpe. Gaga de sisa gerennuang. Iya, iyo pokongka mo, tapi dalle na tu syukur na tu kongka. Iya, makanya, sekali lagi upasang ya, akkibuaki wasiat. Ini penekanan. Akkibuaki wasiat to konakta. Mate kammaki na de nengka takkibua wasiat, istilahnya ku Imam Syafi'i de tu napalabai. Iya makkarobaki untuk orang yang meninggal ko dega wasiatna. Iya ko Imam Abu Hanifah napalaba. Iya kibuaki wasiat. Tapi ko anakta, Pak, iya ko kuilakka iya makkibuaki wasiat. Iya. Iya nak tomate nak baine sabbarani. Baine monrinna mani tu napakkaroba. Makko, iya pe ko anakta ka de na mabela. Iya ko lakkai iye baine makko to. Iye, namateki pa idi aroanewe, nabbai nalakkai baineta, taniana idi napakkaroba, lakkainna mani. Iye, iyo pokona taka dega leppe'na. Iye, iya tu ampai upasa memang idi makkunrai, aja na mega ulawa tuli tataro gangka sikku, engka tempele maneng. Pa mammula metton je matoa lino. Apa iya ulaweng itu makkalicubbu maneng. Ciddi bande na pita, ciccing pita, iya leangnge, ka rante. Kenri monro rante ko allongnge, na allonna makkunrai aura. Anting-anting. Anting-anting ko duccilie. Na duccilie kan aurat. Potto. Na iya pergelangan tanganna makkunrai aurat. Jaji de tu gaga ulawenna makkunrai pita kecuali ciccing. Na iya makkokkoe pita manenni. Rantewe de na ilalang monroi saliwenni. Mabbaju-baju jolo nappa naggalokolo. Itu alangka tona pale anting-anting monri saliweng, saliwenna jilbab e nonroi. Ka malasa topa iye. Angkana-angkana makkedaka aro biasa tau sigilingan na otaknya tu ko anting-anting monri saliweng gina angkana makkokkoe. Iye, sigilingan tongenni. Angkana-angkana uruntu monri saliweng anting-antingna. Weh, okko mani jilbab ya gattungang. Pottoi saliweng memang ni. Itu kere. Itu kere. Padahal iyaro, iyanatu perhiasan de nakennai sekke, rantewe, antingnge, ciccingnge, pottoe, iyana ripake sossoe, de nakennai sekke iyatu. Iyako perhiasan telli nappa tataro botting pite nappa tapake, nakenna sekke iyatu, apa aset iya senna. Tapahangi, Bu, ah? Iya, Pak, makkunrai je tu mega ulawenna. Iya, apalagi kesedding biasa ro napau Pak Bupati, makkeda yang paling banyak aset emasnya itu orang Sidrap, mega tongeng. Apalagi daerah Tanru Tedong, bawa nama Rawilo. Gitu. Iya, tapi samanna lette toni lo rappa sesa. Iya. Jadi makanjaki he, mapparingerang aya. Iya tu lawangnge, nakenna sekke itu. Nakenna, Pak. Iya mitu pake matteru-teru tu de. Namake ga tau mai pilo bottingan apa napake? Mettangi de na napake na iya napakena. Nakenna sekke. Magi na ciccingi ya pitang. Nasaba iya ni ro mabbicara. De na namega pakkutanana te ko makkeda, de na naganggui makkunraie. Apa iya na maccicci na, jari manisna na pacciccing, makkeda, "Oh, tau engka lakkainna, ya aja muganggui." Iyana ko anak limanna maccicci kada, "Oh, anak dara mopa iya, depa gaga tau taro-taro ji." Iya ko pajjello'na napaccicci, "Oh, purani engka lettuki, demi pa napura kawing." Iye, iya ko datu limanna, "Oh, janda iye." Ka manessa. Iye. Ai, magi ibu imonri napalette cicci. Iye. Ah, di mana satu nappai sampai romata di mana makkunrai, "Oh, janda iye." Pa okki datu limanna monro. Iya ko ke jari manisna, oh, tau engka lakkainna iya. Dena gaga tau ganggui. Iya. Iya makkokkoe na napaccicci maneng, onro to na malasa ulu te, ya, dara gaji iya janda ge. Degaga. Itu kere. Ini nonro iya masalah ini. Iya. Tapi kan de tapahang itu. Iya. Iya, masalah meti makkunrai, Pak, de na cocok. Iya. Makanya upasangi, iya ro. Ini yang terakhir. Ini sudah masuk waktu suruh, sudah lewat masih ini. Pasangi anak-anakta, tapaggurui makkaroba. Tapaggurui. Iya ko mengka masagena tapatamai. Iya mije tu namawata karobai ko macawe pi makkaroba te napa to sappa dui. Iya ko itaro-taroang memang idi, insyaallah de namarejjing. To? Taro-taroang memang i tali 200 sebbu siulang, insyaallah. Na 2 juta 600-na, 2 juta pada tu, na 2 mi juta setengah pakkamajana, tengkana na tuju. Siddi tau kan? Iya, ini penting saya wasiatkan, tausahakan iyaro. Tagangkulleangengngi istilahnya. Nasaba iya ibadah luar biasa, Pak Bu. Masija ladde lettu appalanna. Pak, makkeda Nabitta, depa namitti darana olokolo okko lettu ko tanae, lettu ni pahalana ki olona Puang Allah Ta'ala. Cepatnya itu sampai pahalanya kurban itu. Dan upoda tokki, makkeda iyaro ko makkarobaki, aja tabalui balulanna. Suroki Nabitta lemme'i. Nasaba makkutanai sahabat e makkeda, "Siaga eganna appalanna ero karobae?" Makkeda Nabitta, "Sejumlah bulu binatang kurban." Engka tau panrita makkeda, "Pada tongeng eganna bulu-bulunna appalanna." Engka tau makkeda, "De, bettuangenna de mulle bilang onro eganna, apa de gaga tau mulle bilangi bulu-bulunna sapingnge." Nah, makkiro, iya dua makna itu. Engka makkeda, "De nirulle bilang pahalana." Engka tau makkeda, "De, siaga eganna bulu-bulunna." Iyanatu nengka pake makkeda, "De, iya ko makkaroba ko na saping limosing." Limosing biasa nadi. Iya tu maka raja ta 500 juta pada sapinna presidengnge. Aja na saping akkoro talli ko iya, ko meki pake makkaroba. Magai sapi balina. Elli gare ta 20 juta. Na daripada ero telli 500 juta na ciddimi. Iya ko 500 juta telli sapi bali siaga na tuju. Oh, ega paga. Kega mega bulu-bulunna iyaro 30 sapi nero ciddie. Pasti mega bulu-bulunna ero 30. Kan makkiro. Usahakanni makkeda wedding melliki sapi tellu. Tellu sapi telli, tabagai. Bangsana Pak Camat, Pak Dewan. Wedding nelli mega ega. Iya. Itu padangkang sapingnge ciddi. Maka tu tiga padangkang sapi nasa paccio bana ciddi ko tu asa ko i kunru paga. Itu. Tapi aja tu tersinggung ini padangkang. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Salam. Iya. Iya. Iya, betul. Engka tau panrita makkeda termasuk cacat, engka tau makkeda de. Karena dikebiri saja, manessa de gaga dua-dua, itu boleh. Tapi engka makkeda tidak, itu kalau dikebiri memang dilepaskan. Tapi ya ko siddimi, itu cacat. Ada mengatakan tidak sempurna, ada kan makkije. Iyaro wita tau panrita penjelasanna koro masalah ero makkeda, iya ko engka kekurangan yang bukan masuk dalam daging. To, kamakoro, tidak masuk. Eka ko dauccilinna sope, tania daging okoro. Atau icai. Ka tania daging kurang. Ah, iya miko ikko na pokki, wah, itu masalah. Aga makkiro. Ah, ada yang pakai hitungan itu. Jadi iya ko iyaro, de napalabai. Iya ko makkedai, iyaro nak naita ro makkeda dikebiri, saya pernah dapatkan itu penjelasannya itu, Pak. Makkeda, ada ulama yang tidak membolehkan ketika siwalimi. Betul asa, na makkeda ko makkedai dua-dua pa nasaba iya ko siddimi tu de nasukku. Iya, itu anunya. Engka makkeda palabai, kega alasanna nasaba pura lagi kabiri palaba, manessa dega dua-dua. Ega makkiro. Itu. Tapi makkedasi alasanna itu karena unsur kesengajaan dilepas. Beda kalau tidak dilepas. Ah, iya. Dia ko ya matika ki aja bana tale jolo iya rongka ciddi ro. Iya. Maderri je make tu tau mabbelu sapi, memang belu sapi. Iya, na de na terala. Itu. Iya, mangka sapinna makkoro tapi melo makkarobangi. Kemudian, sapi bira, sapi lai pada-pada hukumna, tidak ada bedanya. Amma kada kamake ko sapi bira de no dipake makkaroba, dua-duanya boleh. Yang penting manessa de natampu. Tapi iya ko makkedaki yakingi de natampu, tagerei, natakko isessei sapingnge nangka janin ilalenna, aga nasa Nabitta, halal induknya sekaligus anaknya janinnya halal dimakan. Karena penyembelihannya mengikuti induknya. Ah, iya miko taissengngi makkeda mattampu itagerei, maka madosaki, tapi tetap sah dimakan induknya, cuma janinnya tidak boleh dimakan. Ah, tapi iya ko de tissengngi tagerei, maka janinnya boleh dimakan. Cuma de kapang rulle di palaba di. Nah, itu lagi persoalannya. Tidak terbiasa dengan itu. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.